Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap matsat 2 dap ba, matsat 20 dap nawng dap dung ginra, Lagawng Kahtawng Mayang gaw August shata praw 4 ya shana, hkying 11 chyen aten daram hta, dai ginra de, hpyen shamu shamat shang wa ai Myen hpyen gumshem hpung ni kawn, hkam bawm kabye kapaw la nna, hpyen la nkau ni hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Dai ginra mayan hta gaw, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamat lam dingyang galaw nga ai majaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni hte katsap poi 1000 byin ai shara re hpe mung chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap matsat 6 dap ba, matsat 9 dap dung ginra Kutkai ginwang, Hunau mare makau kaw mung, August shata praw 4 ya shana, hkying 1 chyen aten daram kaw na, dai ginra mayan shamu shamat hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni, hkap shingla gasat ai kawn katsap poi byin ai re. Dai shana de hkying 4 chyen aten daram hta sha, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap matsat 6 dap ba, matsat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Bangsai makau, Hka Lum lahta mare makau mayan hkan, shamu shamat hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe mung, MNDAA ni hkap shingla gap gasat ai kawn, katsap poi laja lana byin nna, dai ginra na mung mare masha ni, tinang mare kahtawng kaw nna, hprawng yen ra mat ai re hpe, shawng lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai.